Breuddwydion braf. Hunan iachad I ymlacio cyn gwely. Mae hunan iachad yn ffordd syml iawn ac effeithiol o ddod â'r meddwl a'r corff mewn I gydbwysedd a chydgord, i'n helpu ni ymlacio ac I baratoi ni ar gyfer noswaith dda o gwsg. Gallwch ganolbwyntio'n hirach ar ardaloedd lle chi'n teimlo mwy o densiwn neu poen pan rydych chi'n hunan iachau, a derbyn unrhyw allad sy'n bosib ar eich meddwl a'ch corff, I adael I chi ymlacio'n llawn cyn mynd I gysgu. Dechreuwch wrth orwedd yn gyffyrddus gan cau eich llygaid a dychmygu golau hyfryd porffor uwch eich pen. Golau porffor sy'n iachau ac yn eich ymlacio. Nawr dechreuwch ganolbwyntio ar eich anadlu ac I helpu chi ymlacio'n ddyfnach. Anadlwch yn ddwfn dair gwaith mewn trwy trwyn a mas trwy'r ceg. Dychmygwch golau porffor llawn egni yn llenwi'ch meddwl a'ch corff wrth I chi anadlu mewn. Anadlwch mewn 1, 2, 3 ac allan 1, 2, 3. Eto, anadlwch mewn 1, 2, 3 ac allan 1, 2, 3. Dro ola, mewn 1, 2, 3, allan 1, 2, 3. Yn teimlo'n fwy amlaciedig nawr, dychmygwch peledrau egni yn disgyn o'r golau porffor. Gadewch i'r peledrau porffor ganolbwyntio nawr ar eich traed, gan deimlo'r egni'n tyluno'ch traed a'ch bysedd traed, yn helpu chi adael unrhyw negyddiaeth I fynd yn yr ardal yma, ac I ganiatáu'r egni I gymryd I ffwrdd unrhyw boen neu anghysur yn eich traed. A gadewch I unrhyw boen adael chi, neu anghysur eich gadael chi nawr, ac esgyn i'r atmosffer, gan ddiflannu a gadael eich traed mewn cyflwr hamddenol a chyfforddus. Mae'ch traed yn teimlo'n wirioneddol ysgafn nawr ac yn rhydd o boen. Teimlwch yr egni cynnes yn disgyn o'r golau porffor uwch eich pen, mewni ac o amgylch eich meddwl a'ch corff, yn arllwys cynhesrwydd ac iachad i'ch meddwl a'ch bodolaeth. Dychmygwch yr egni porffor yn teithio tuag at eich coesau, yn tyluno a iachau unrhyw anghysur I ffwrdd, ac yn symud tuag at eich pengliniau a pen eich coesau, eich cluniau, yn cael gwared ar unrhyw tensiwn a phoen yn yr ardaloedd yma. Teimlwch yr egni yn tyluno'n ddwfn mewn i'r cychyrau
ac yn rhyddhau unrhyw anghysur nôl i'r awyrgylch. Chi'n teimlo cymaint o ryddhad nawr wrth i unrhyw boen neu densiwn adael yr ardal yma nawr. Caniatáu eich coesau deimlo mor ysgafn a fflu. Teimlwch yr egni porffor nawr yn gadael ardal eich coesau ac yn teithio lan tuag at eich abdomen, lle mae yn iachau a thyluno unrhyw broblemau yn yr ardal yma. Unrhyw anghydgord, yn caniatáu chi ollwng unrhyw anghysurdeb, ac fel mae'r egni porffor yn rhyddhau unrhyw negyddiaeth yn yr abdomen, chi'n teimlo unrhyw anghysur yn eich gadael chi am byth ac yn dychwelyd i'r awyrgylch. Mae'r egni hardd porffor nawr yn symud i fyny at eich calon, ardal eich brest a chysgyfaint. Yn arllwys ei golau a'i egni mewn i'r ardal yma nawr, yn rhyddhau unrhyw boen o'r gorffennol, unrhyw siom, yn rhyddhau unrhyw deimladau negyddol rydych efallai wedi casglu dros y blynyddoedd, sydd efallai dal yn eich effeithio, heb i chi sylweddoli. Gadewch unrhyw negyddiaeth i adael yr ardal yma nawr, a gadewch i'r golau porffor llenwi chi gyda egni positif, i ail lenwi'r wagle gyda chariad a thenherwch, a chariad ddiamod. Teimlwch yr egni a chad nawr yn gwasgaru mas at eich cefn o'ch ysgwyddau, yn tyluno unrhyw densiwn i ffwrdd, unrhyw boen. Mae'n amser i ollwng ei gyd nawr, yn rhyddhau yn ôl i'r awyrgylch. Dychmygwch ein esgyn nawr allan o'ch corff, wrth iddo adael chi nawr. Teimlwch y cynesrwydd nawr yn teithio tuag at ardal eich gwddf, yn iachau cefn eich gwddf, ac yn rhyddhau unrhyw rwystrau yn yr ardal yma, sydd efallai yn achosi poen neu anghysur. Gadewch unrhyw anghysurdeb adael chi nawr, gan ganiatáu iddo ddychwelyd i'r awyrgylch, a'ch gadael chi am byth, i ganiatáu i chi deimlo'n rhydd o boen ac yn llonydd yn yr ardal yma, ac i adael i chi gyfathrebu'n glir. Ac yn awr, gadewch i'r egni porffor lifo i fyny at eich gwyneb a'ch pen, yn tyluno'n ysgafn, eich bochau, eich temlau, eich llygaid, eich clustiau, eich talcen, a coron eich pen. Teimlwch mewn hedd nawr, wrth i'r golau porffor ryddhau unrhyw densiwn neu boen, a ryddhau unrhyw deimladau ddiangen, delweddau neu syniadau negyddol, neu amheuon a phryderon. Ryddhewch nhw nawr. Gadewch i nhw adael chi a dychwelyd i'r awyrgylch. Derbyniwch nhw
diolchwch nhw a rhyddewch nhw. A gadewch iddynt ddiflannu a'ch gadael am byth. Caniatewch i'r golau porffor lenwi'ch meddwl a'ch corff gyda'i egni positif hardd, ac i lenwi'r ardal yma gyda delweddau hardd a hyfryd, a golau pur porffor yn llenwi chi gyda'i llewyrch porffor cynnes, yn dod â chi i le heddwch a llonyddwch, i baratoi chi ar gyfer noson heddychlon a ddidor o gwsg, sy'n eich galluogi chi breuddwydion hyfryd, hoffus a melys. Nawr cwsg yn dawel yn wylid, a breuddwydion braf. Nos da a bendith Duw a goleuni i chi.